Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Tačno u 3:15 u kafani Šumatovac 15. augusta riblja čorba nastala. Se rodi na riblja čorba. iskoristom sastanku. Jedino je Vicko bio na nekoj vojnoj vežbi, a sreli smo se Miša, Rajko i ja. Ova druga strana peva o seksu, drogama, automobilima, Puški, nasilju, da, kriminalu, i tu se otprilike završava ciklus tih tema koje su mladima danas interesantne. A meni roletne noći. Gde sad? Mi spremili u studiju, spremili sve što treba za rastu biljke, one što oni puše, jel? Dobro. I spremili smo i pića i sve. All inclusive. All inclusive, 2 radodane drugarice da se žrtvuju. Dobro. Pa sve što treba jednoj I zvezdi. sada sve propaje. Edi preslušao pesmu i kaže svetski hit. Kaže, ajde snimam. Aha, bravo. Ja još ne verujem. Дека му се Ne допаѓа и verujem ке снима. ništa, čekam napolju kad će se pojaviti. Među vremenu Laza portir. Šefe, pevar Đorđević u pijanom stanju sprečava me obavljanju radnih dužnosti. Кога беше најтешко? Кога беше цензурата најпроблематична? Pa ono zvanično najteže je bilo za crni Mercedes, 2 puta sam bio na sudu, oba puta oslobođen. A možda još teže kad sam napravio njihove dane,